Ay, so pa. Kailangan kami. Busog. Ito po yung lalakarin.